Sedona nang martua. Nggak bisa. Aduh, ini. Coba. Dan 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 nina nina nina. Saya. Iya, coba ulang. Lama tadi belum masih bisa nih. No, musiknya aja dulu latihan. Musiknya aja dulu latihan. Kalau aku udah tahu lagunya. Shalom, horas madhita salhutna, amanami, inanami, anak konami, nang salhut, amanami, inanami, nang anak konami na posubulong, remaja nang sekolah minggu, nama dahoti partangyang atta di Boronginon, marhite-hite channel YouTube HKBP Depok Sada di Ganup Bagas Tabe. Adorang setapukka pertangyang atta di Boronginon, perjuluma hujahaho kami, pertording ni pertangyang atta di Budarion. Perjulu meredehita sian buku ede nomor 15 ayat sada dohotulu. Napaduahon ageda. Napatuluhon majahaturpuk hatan itu hatta imana di enet sian buku Jeremia bidu 20 sia mamukka sian ayat sada 1 ayat pitu. Napaupaton meredehita sian buku edde nomor 324 ayat sada dohot 2. Napalimahon jamita ima nanianet sebuku Yakobus bidu 5 ayat sada 1 ayat 6. Na pinatol hasni naposona padita Juliana Jai. Napaonopon maredehita sian buku edde nomor 200 tulu ayat sada dohot 2. Napapituhon tangiang pangodianon na pinasahat ni amang situa B Marpaung. Napawaluhon maredehita sian buku edde nomor 722 mamukka sian ayat sada dohot udutna huhut papungu pelian. Napasiahon tangiang pasu-pasu. Hurian itu hatta tapahohoma tapasada marohata tapukama partangiang otta di Boronginon marede mahita sian buku edde nomor 15 ayat sada dohot tulu.
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia, na tumo palangi dohot nanoon. Amen. Ikon songonido hatakku naruar sian pamangaku, dang mulak botiaw, ikon bahenon na do lomo ni rohaku, jalai kon majadi do umbahen na hutongos. O sudi hamu akka na mauas, Roma hamu tuaik, jala hamu akka na sumarhepeng, Roma hamu manuhor dohot mangakon, say Roma hamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor. Say luluy hamu ma Jahoba, bicat terbahed dope jupang ibana. Jo hamuma ibana, bica jonok dope ibana, haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata, asima roham dihami, ay indang tarbahen hami mambahen manangaha, molosoho dongan nami. Dibaheni sa lehon madihami roha banua gijang, asa tau hami manibangi dohot mangulahon lomo ni roham. Saidongani mahami, asamian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam. Mar hite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tajahama turpuk hatan itu hatta, ima na tersurat di buku Jeremia biddu 20 sia, mamuka sanayat sada sahatu ayat pitu. Jeremia biddu 20 sia, mamuka sian ayat sada sahatu ayat pitu, tajahama marsikat soring. Luba-luba maradopon panurirang pargagap. Odo hatani surat na tinongos ni panurirang Jeremia sian Jerusalem, tu pasi-pasi ni situa akka na terbuangi, doho tu akka malim, doho tu akka panurirang, doho tu sadok bangsoi. Akka naung binuakon ni Nebukadnezar sian Jerusalem tu Babel. Dungi terbuan Raja Jekonia, dohot jolmana rodi akka napinakis, akka iduk ni Juda dohot Jerusalem, dohot akka paddehau, dohot paddebosi sian Jerusalem. Na tinongos na tu Babel marhite sian si Eleasa anak ni si Sapan, dohot si Gemaria anak ni si Hilkia, na sinuru ni si Sedekia raja sian Juda, tu si Nebukadnezar raja sian Babel ninnado. Songonoddo hatani Jehovah Sebaot, debatani Israel, tu saluhut naung terbuang, akan naung terbuang sian Jerusalem tu Babel. Pauli hamu akka bagas, laos ingani hamu, jalapuka hamu akka porlak, laos pangakamu perbuena. Asa tumubuhon anak dohot boru hamu, paurohon hamuma anak muna, jala buruhon hamuma boru muna. Asa tumubuhon anak dohot boru nasida, asa sopar hamu desi, jala unang moru bilangan muna. Rikoti hamu huhut hasonangan ni huta habuangan muna na hubaheni, jala tangyako kamuna sida tu Jahoba, ay molo marhasonangan hutai, marhasonangan ma dohot hamu, songonima sahatna, mertua do halak na tumangion hatani debata, jala no piopsa. Amen. Marede hita sian buku ede nomor 384 ayat sada dohot 2. Di Tuhan
Asini rohama dihamu dohot dame nasian Tuhan debata mata, nang nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Shalom. Amang inang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, turpuk renungan di Partangyangata Bornginon, tersurat sian buku Jakobus bindu 5 ayat sada sahatu ayat onom, hujahahon ma dihita tapai ihut ma. Hamu akan namora, tumatanis mahamu jala mangangguhi managam haporsuhon na naing songgop tuhamu. Nungabusuk hamuramuna, nunganginguton ulos muna. Naung tasihon dosere dohot perak muna, jala sitindangi do pakamu do tasiki namanggagat tu sibuk muna songon api. Di papunguhamu do arta di aka ari napar budi. Na mau ngaung do nani do bomuna. Ima upani aka pangula namanggotil aka haumamuna. Jala panjowon ni aka panabi nungasaha tu pinggol ni Tuhan Zebaot. Tarlobi do parga dombu semuna di tanoon. Di pamok-mok hamudo dirimuna di ari pamotongan. Diuhumi dibunuh hamudo partigori. Dang dialo ibana hamu. Ido sahatna turpuk jamita di Partangyangata Bornginon. Dihamu amanami inanami nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, dohot napungu dison, napungu tongon di bagas muna, naman dohoti pertangyangan. Andorang sota paihut-ihut, turpuk jamitaon, raboy do taendehon majo buku ende 757 ayat 2. Tabuka majo buku ende 757 757 ayat 2. Isedona nai mamora, Isedona nai sona, Isedona nai sona, Ihaposima Jehovah, Ihaposima Jehovah, asatung tabering majo hata-hata di bagasan ende. Isedona naing mamora, isedona naing sonang. Dihaposi ma Jehovah, asatung tutu sonang. Itulah kata-katanya. Amang inang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Siapakah yang mau kaya? Siapakah yang mau senang? Rasudedo hita jolma manusia. Semua pengen senang. Semua kita pengen kaya. Alai didok di endetai hapusima Jehovah. Molo naing sonang, molo naing mamura, hapusima Jehovah. Semua umat manusia ingin kaya, pengen punya uang banyak, pengen bisa beli rumah besar, punya mobil mewah, pergi jalan-jalan ke luar negeri ke tempat kemana dia suka, pengen baju baru yang mahal branded. Semua orang pengen. Semua orang pingin ATM-nya maunya tiap hari datang puluhan juta. Ting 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 datang m-banking. Wah, siapa yang gak gregetan? Itu kan? Haruhami
Molo tiap akhir bulan, ting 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 ting, data SMS banking. Aduh puji Tuhan. Karena apa? Semua orang butuh uang. Semua. Munafik. Hanya orang-orang munafik yang mengatakan, untuk apa punya uang? Untuk apa punya harta? Munafik. Selama masih di dunia, orang masih butuh uang. Orang pengen mencari kekayaan. Ido umbahen, semua orang bekerja, iya kan? Bekerja. Untuk mencari apa? Mencari uang. Untuk apa? Kesejahteraan. Karena nggak mungkin bisa makan, beli pakai daun. Nggak bisa, harus pakai uang. Amang inang yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Di dalam firman Tuhan, salahkah kalau kita berkeinginan untuk menjadi kaya? Tentu tidak. Tidak salah. Sebab sejak Allah menciptakan alam semesta, Allah sudah melengkapi seluruh ciptaannya dengan berbagai kekayaan yang berlimpah ruah. Tuhan ciptakan tumbuh-tumbuhan dengan beraneka ragam. Tuhan ciptakan hewan-hewan untuk kesejahteraan. Bahkan Tuhan ciptakan hasil-hasil bumi atau bahan-bahan pertambangan untuk kemajuan teknologi, untuk kesejahteraan umat manusia. Tuhan ciptakan kekayaan itu. Dan Allah memberkati manusia untuk berkuasa atas seluruh ciptaan. Dalam hal ini amang inang saudara-saudara yang terkasih, Tuhan memberi mandat bagi manusia itu untuk mengelola. Artinya manusia itu bekerja. Mengelola seluruh kekayaan yang Tuhan anugerahkan di tengah-tengah kehidupan umat manusia. Semua yang ada, yang Tuhan berikan dan Tuhan mandatkan, tujuannya adalah untuk kemuliaan nama Tuhan dan untuk menciptakan kesejahteraan bagi diri sendiri dan juga kesejahteraan bagi seluruh ciptaan lain. Makanya Tuhan katakan di dalam firman-Nya bukan hanya untuk menguasai tetapi juga mengelola. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, dalam hal ini yang mau dikatakan bahwa kekayaan itu sesungguhnya adalah anugerah dari Tuhan. Allah menganugerahkan kekayaan bagi kehidupan umat manusia sehingga manusia itu boleh hidup sejahtera di dalam ketaatan sebagai umat yang dikasihi Tuhan. Namun seiring berjalannya waktu, manusia jatuh ke dalam dosa. Dan keinginan-keinginan lain bermunculan di dalam hasrat hati manusia. Pemberontakan, ketidakpuasan, sehingga mereka ingin lebih. Makanya dengan seiring berjalannya waktu, manusia lebih mencondongkan dirinya kepada hal-hal duniawi. Manusia gigih bekerja, mencari uang. Dan bahkan ada yang tidak takut akan Tuhan. Jadi berbahagialah kalau seandainya ada orang yang dianugerahkan kekayaan masih takut akan Tuhan. Ini benar-benar luar biasa. Salut kalau ada melihat orang yang sudah dianugerahkan dengan berlimpah kekayaan, kemegahan, kepintaran, tetapi takut akan Tuhan. Sungguh luar biasa. Tetapi kebanyakan umat manusia lebih mencondongkan hasratnya ketika sudah bergelimangan harta. Dia justru meninggalkan Tuhan. Tidak peduli kepada orang lain. Dan memang banyak itu dialami dan dilakukan bahkan umat manusia. Bahkan di antara orang Kristen juga banyak seperti itu.
Ketika dia susah dalam hidupnya, ketika meniti karir di tangga pertama, begitu sungguh-sungguh dia berdoa kepada Tuhan, begitu sungguh-sungguh dia beribadah kepada Tuhan, begitu baik dia marparsauran nauli tua kadongan, alaing dung dapot na pinarsitani rohana, ditinggal hun ibana mai. Lupa ma ibana tu Tuhan debata nong mangaramuti jalan mangalihon pasu-pasu itu ibana. Banyak itu terjadi di tengah-tengah kehidupan umat Kristen. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Lihatlah, awalnya manusia itu mau taat kepada Tuhan. Tetapi ketika keinginan daging lebih menguasai hati manusia itu, maka cenderung jatuh ke dalam berbagai-bagai dosa dan pencobaan. Amang inang yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, tidak ada yang salah dengan kekayaan, tidak salah. Tidak ada yang salah dengan harta, tidak ada yang salah dengan uang, selama itu dicari dan digapai dengan hasil yang wajar dan halal, serta dipergunakan untuk mempermuliakan nama Tuhan. Mungkin amang inang kita masih ingat tentang Raja Salomo yang pernah kita dengar di khotbah, kalau nggak salah itu tanggal 13 September 2020 dalam kitab pengkhotbah Madang Parjamita 2 ayat 41 10 sada. Kita bisa ingat tentang bagaimana Raja Salomo, raja yang dianugerahkan kekayaan yang berlimpah oleh Tuhan Allah, karena memang Allah begitu menyukai doa dan permintaan Salomo. Dia minta hati yang mampu menimbang. Artinya dia minta hikmat ketika boleh memimpin umat. Salomo, raja yang terkaya, raja yang terkenal, yang terpintar, tak ada yang bisa menandingi kekayaan dan kepintarannya. Salomo, orang yang bekerja keras. Dia mau belajar, dia mampu membeli dan memiliki segala sesuatu yang dia inginkan dalam hidupnya. Dia kaya raya, dan kekayaannya tiada bandingnya pada zamannya pada waktu itu. Lalu apa yang dikatakan Salomo ketika dia sudah raih semua kesuksesan itu? Amang inang kita boleh baca di Parjamita 2 ayat 10 sada. Parjamita 2 ayat 10 sada. Ahamadidok. Didok si Salomo songonon. Alai dunghu bereng saluhut pambahenaku akan nabi nahe ni tangaku. Rodi hangaluton akan nahutaon laho paulihon. Idama lau salpu dohat saluhutna. Jala mangeahi alogo sambing audisi. Dang adong HP nahot anggo dihasyanganon. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, ketika aku meneliti segala perkara yang telah dilakukan tanganku dan segala usaha yang telah dilakukan tanganku dan segala usaha yang telah kulakukan untuk itu dengan jerih payah, lihatlah segala sesuatu adalah kesia-siaan dan usaha menjaring angin. Memang tak ada keuntungan di bawah matahari. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, pernyataan ini adalah pernyataan Salomo yang sudah berhasil dalam segala hal. Bayangkan, orang yang sudah berhasil dalam segala hal, lalu apa yang dia lakukan dalam kesuksesan yang sudah dia raih? Di masa tuanya dia melihat Gok Artana, tidak ada yang bisa menandingi. Alai dia katakan, ini semuanya adalah kesia-siaan dan usaha menjaring angin. Amang inang, setelah dia meraih kesuksesan, kekayaan, semuanya dia melihat kok tidak membawa kesejahteraan, bahkan di usia yang sudah mulai senja. Ternyata kekayaan tidak bisa memperpanjang usianya.
Artinya kekayaan itu pun mempunyai batas waktu. Kekayaan harta itu memiliki keterbatasan, hal yang sia-sia. Ungkapan seperti ini diucapkan oleh seseorang yang sudah sukses dalam segala hal. Ido umbahen barani ibana mandokon mengajari, mengingatkan bahwa ternyata semua seperti menjaring angin. Amang inang yang dikasihi, kita jangan salah menilai dan jangan salah menafsir atau salah menangkap. Sesungguhnya ini yang mau dikatakan, bahwa ketika kita sudah mendapatkan apa yang kita inginkan seturut dengan kehendak Tuhan, ingatlah untuk selalu memuliakan Tuhan. Ingatlah selalu mempersembahkan diri, bahkan melakukan hal-hal baik di dalam kehidupan kita. Ternyata semua yang kita miliki di dunia ini akan berakhir, memiliki keterbatasan. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, yang mau dikatakan bahwa jangan mau dikuasai oleh hal yang sia-sia. Memang kita bekerja untuk mendatangkan sesuatu hal yang boleh membuat kita bahagia, boleh membuat kita sejahtera, mencukupkan apa yang kita butuhkan. Tetapi jangan mau dikuasai atau diperbudak oleh sesuatu yang sia-sia. Itu yang mau dikatakan Salomo dalam hal ini. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Lalu kalau kita lihat nas khotbah malam ini, nasihat Yakobus pada nas Alkitab, Yakobus mengkritik orang-orang kaya yang hanya mencari-cari kekayaan tanpa melibatkan Tuhan dalam hidupnya. Yakobus menentang keras orang-orang yang mencari kekayaan dengan menindas orang lain. Yakobus tidak anti kekayaan, Yakobus tidak anti orang kaya. Alkitab tidak anti kekayaan, tidak anti uang. Tetapi peringatan kepada orang-orang yang hanya mencondongkan hatinya, pikirannya, bahkan diperbudak dan dikuasai oleh kekayaan. Ido umbahen dikritik di bagasan Turpukon Amang Inang, orang-orang kaya yang hanya mementingkan dirinya sendiri dan menahan upahan para pekerja. Ini yang dikritik. Setiap hari upah pekerja itu harus dibayarkan. Ketika kita memiliki pekerja-pekerja di tengah-tengah usaha kita, di rumah tangga kita, bayarkanlah gajinya tepat pada waktunya. Jangan menunda-nunda, apalagi tidak memberikannya. Karena apa? Tuhan murka akan itu. Lalu peringatan ini juga dikatakan kepada orang-orang kaya yang hanya hidup berfoya-foya dan menggunakan kekayaan untuk perbuatan-perbuatan cabul, yang hanya mengutamakan kenikmatan-kenikmatan di dunia, tidak lagi mementingkan kehidupan rohaninya, tidak lagi mau taat dan beribadah kepada Tuhan, tidak lagi peduli terhadap parsaoran nadenggan, ditonga-tongani humaliang, ditonga-tongani keluarga, tidak peduli. Muncul kesombongan, tinggi hati dan ketamakan. Ini yang mau diperingatkan. Lalu Yakobus juga memperingatkan orang-orang kaya yang membantai orang benar dan yang tidak mampu melawan mereka, bahkan menghukum dan membunuh. Amang inang yang dimaksud dalam ayat ini di ayat onom, diuhumi dibunuh hamu do partigori dan dialo ibana hamu. Maksud dibunuh di sini bukan hanya mencabut nyawa dengan mematikan nyawa seseorang, tidak, tetapi memutarbalikkan fakta,
membeli hukum. Ini banyak dilakukan oleh orang-orang yang punya duit. Semua gampang, bisa dibeli. Keadilan bisa dibeli. Hukum bisa disuap. Amang inang yang dikasihi, Alkitab melarang ini. Ido umbahin didok diturpukon, angguk-angguk nasida, nungasaha tu pinggol ni Jahoba. Seruan orang-orang yang meratap, yang menangis, yang mengalami ketidakadilan. Hati-hati amang inang yang dikasihi Tuhan Yesus. Seruan mereka sampai kepada Tuhan. Dan pada akhirnya keadilan Tuhan itu akan datang bergulung-gulung. Keadilan Tuhan akan datang di tengah-tengah kehidupan umat manusia. Amang inang yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, ingatlah teriakan-teriakan mereka yang tertindas, yang mengalami ketidakadilan, yang tidak dibayarkan upahnya. Tuhan sendiri yang menjadi hakim yang adil di tengah-tengah kehidupan kita umat manusia. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, harta, kekayaan, uang itu penting, tapi bukan itu tujuan utama kita. Ketika Allah menganugerahkan kekayaan yang berlimpah kepada kehidupan kita, kehidupan saya dan kehidupan amang inang yang dikasihi Tuhan Yesus, pakailah itu untuk mempermuliakan nama Tuhan. Karena segala sesuatunya kita terima hanya karena anugerah Tuhan. Ingatlah tadi pada dasarnya kekayaan itu adalah anugerah. Kita hanyalah hamba-hamba Tuhan yang mengelola. Oleh karena itu kelolalah itu untuk memuliakan nama Tuhan. Ido umbahen amang inang yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Janganlah berlelah, berjeri lelah melakukan apa yang baik. Jangan lelah bekerja di ladang Tuhan. Dan lakukan apa yang menjadi bagianmu. Selanjutnya biar menjadi urusan Tuhan. Dan kalau kita baca dalam 2 Tawarik 15 ayat 7 dikatakan, tetapi kamu ini kuatkanlah hatimu, jangan lemah semangatmu karena ada upah bagi usahamu. Lalu dikatakan dalam Lukas 16 ayat 10, barang siapa setia dalam perkara-perkara kecil, ia setia juga dalam perkara-perkara besar. Dan barang siapa tidak benar dalam perkara-perkara kecil, ia tidak benar juga dalam perkara-perkara besar. Bapak Ibu saudara-saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, lakukanlah segala sesuatu untuk kemuliaan Tuhan. Dan persembahkanlah hidupmu sebagai persembahan yang harum di hadapan Tuhan. Dan kemudian kalau Tuhan anugerahkan kekayaan itu di dalam hidupmu, pakailah itu untuk hormat bagi nama Tuhan. Dan kalaupun hita dang mamora di arta, alai naing mahita mamora di partondion. Amin martangnya kita. Hupuji hupasangap hami maho aliamang pardenggan basa. Nah husomba hami marhite Tuhan Yesus Kristus. Mauliati rohanami diho ale Tuhan. Di pasu-pasu hongolu nami, di bagasan tikion. Siam mulai nama nogot, sahat di bagasan botarion. Boi hami marpungu aliamang di bagas joromon. Patupahon pertangyangan nami. Laho mamuji pasangapon goarmu nabadiai, jala manangihon hatam nabadiai. Tuhan, dipaingot hodo hami marhite turpuk jamita sadarion. Asatung hupakke hami hamoraon, silion leomi di hami. Laho pahembakon harajomu di tonga-tongani huriam, di tonga-tongani portibion. Asi maroham dihami, tupahi jala pasu-pasu masa luhut naniulani tangan nami, naniulani pikiran nami saluhut na Tuhan.
asa tung marparbuena denggani, jala boy hupake hami, laho mamuji pasangapon goar munda badiai, pake mahami gabe ula-ulam, marbarita nauli, marhite parange nang pambahenan nami pe, di tonga-tonga ni humaliang nami. Ali Tuhan asi maroham dihami pargogoi mahami Tuhan. Jala dame na sumurung nasyakoi ma Tuhan. Na toktong mangalinggomi ate-ate nang pikiran nami. Asang tung marmulia ho Tuhan di saluhut gulmit ni ngolun nami. Tuhan pasu-pasu masaluhut ruas ni huria manang di dia penasida maringanan. Na patupahon partanyangan di bagas nasida. Nang na diaka pardalanan dang dina mangula-ulaw nasida Tuhan. Ho na mangaramuti mamasu-masu. Padao siyan nasida aka parsahiton padao siyan parmaraan. Nang hami napungu di bagas joromon asi maroham di hami Tuhan. Pasu-pasu mahami saluhut na. Lehon masaluhut na rikot di tonga-tonga ni ngulu nami. Jala pasu-pasu ma ngulu nami ganup ari ganup tiki. Asi maroham di hami Tuhan. Sesa masa luhut dosa nami, asa tama hami gabi habaoran ni pasu-pasum. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amin. Marede mahita, sian buku ede nomor 200 tulu ayat sada dohot 2. Oh Tuhan,
Di bata Jehovah amami namar bangsa di Banua Gijang. Puji-pujian dohot tamulateo nali Tuhan di sobbah rohanami tua dupamu. Didenggan di basama li Tuhan na mangudut ngulu nami sahat tu bason. Di luas sodo hami li Tuhan maddohoti pertanyaan di bagas joromon di bodarion. Nang ruas ni huriam na maddohoti pertanyaan di ganup ingananna. Asiroha mali Tuhan toktong maho narap dohot tami. Nang marhite-hite pertanyaan namion. Saya jalo ma edde puji-pujian nak tangyang nami. Asa nang marhite-hite pertanyaan on dari Tuhan. Lemar sangap guarmu na bediai. Ale Tuhan debata amanami. Nunga hubigi hami ale Tuhan berita na uli na pinasa ni naposomi. Mulu petutu ali Tuhan dang mamora hami di Portibion alai naeng mamamora hami di Partodion asalan alani ali Tuhan lam tugu nak kaporsion nami berita na uli nauk kubig hami ima nakku kau guluk kami asa boy huamo nakok kami sa luhut na nasa pergumulan na huadopi hami di Portibion asiro hamali Tuhan toktong ma haol hami di bagasan holong mu na mamulini. Saluhut ruas ni huria mali Tuhan. Sikola minggu remaja na posobulung. Ama ina nang lansia. Upagong gepok kami masaluhut na tutangam mu na bediay. Asa saluhut na nasa gulmit ni ngulu na sida li Tuhan. Di bagasan pangaramotiommu. Haol na sida di bagasan holong mu na mamulini ali Tuhan. Asa toktong di baga sa posniroha na sida dinamadalani ari-ari ni nguluna. Asiroha mali Tuhan nang naposomi na pahibahibahon barita na uli di tonga-tonga ni bagas joromi. Tupahi na sida li Tuhan. Tabay bisuk na siyakoy asa nang diak katiki na mangihut lam mangararat jala marbungaran hatami li Tuhan. Marhite-hite na posomi. Mauliate marohanami di huali Tuhan. Nang ruas ni huriam. Natongon noang marsahit. Dirawat di inganan na ganup. Nang di rumah sakit ali Tuhan. Tangam mo na marmuliay surdukot tu nasida. Asa mupat nasasahit sa pamatang nasida ali Tuhan. Leho pos ni roha. Lehon nakpakirimon. Paso-paso sa luhut na akaubat. Dohot tim medis, dohot dokter na mga rawat na sida. Pergugoy na keluarga, lehon kitabahan, dohot kesabaran. Asa nang marhite-hite yali Tuhan, boy malum parsahiton siyan pamatang na sida. Nang ruas mo, na marsak, marukil, dohot na marsitaono na li Tuhan. Asiroham, apuli na sida ali Tuhan. Unang luas na sida maddaw siyakko. Alay marhitima sa luhut na li Tuhan. Lam jonok na sida. Tuho na sida mga lualu. Pasahatos sa luhut na nasa arsak. Angguhangguk dohot nasa parukiloni. Asa hotok to nga li Tuhan pangalualuan na sida. Diganup si taonon na binulus na sida. Mauliate marohanami di huali Tuhan. Nang naposom. Napidda siyan ingananon. Di paujak jala paborhaton ni huriamom mali Tuhan. Padita nami, padita arit tabunan. Dohot keluarga. Manopot HKBP Surabaya. Hodo ali Tuhan na mamilit. Hodo na manudo. Hodo nang namarsuru. At tungdungani manasida ali Tuhan. Mangula di huria na baro na naksitopoton na sida. Lehot pos ni roha, dila tabay bisuk na siya kwe le Tuhan, asa nang marhiti na sida le Tuhan, marbungaran barita na uli, di sa dok sisik ni Portibion marhiti na posomi. Huriam HKBP na buloni ali Tuhan, tagad di pajongjok ko ali Tuhan, asiroham, homa na palimudimun, unang luas huriami gutur ali Tuhan, alay lehom mabisuk na siya koy, asa mabir midaho sa luhut na akka parhaladumi ali Tuhan,
tagad di paujakko na sida gabi uluan, dohot pemimpin di tonga-tongan ni huriam na buluni. Huma namat jongjongi saluhut na nasa sakap dohot rencana. Asaboy mardala na li Tuhan saluhut na akan naok sinakapan ni uluan ni huriami. Unang loas sursara li Tuhan. Alay marhabirat tuhoma na sida. Asa saluhut na naong ditotuho na li Tuhan. Gabi marhapatayat tuhoma saluhut na. Mauliate marohanami di huali Tuhan. Nang negara nami ope hupasat tabi tok-tok tutangam muna bediyay. Loas masyarakat ni Indonesia na li Tuhan. Mardame sonang. Marhite-hite biar midaho. Asa tok-tok nga li Tuhan. Mabiar midaho na sida laho mangulaho na kaulaon na pinanggonggopon ni negara namion. Tu pemimpin siyan na tumoro sa tu partibo. Asiro hamali Tuhan. Na kami pesongon masyarakat di Indonesia on. Molo pediguari hamali Tuhan minoritas. Alay loas mahami marpos ni roha tuho. Asa pos ni roha nami ali Tuhan. Boy tok-tok kupehuti utami. Mamuji pasangapok ko di negara namion. Jala masyarakat na mayoritas pele Tuhan. Loas na sida laho mangihut-ihut akka peraturan na pinasa ni panggonggomi. Asa biar midaho ali Tuhan na sida laho marsaor dohot tami di tonga-tonga ni negara namin. Mauliate marohanami ali Tuhan. Hupasat tami masaluhut na nasa gulmit ninggulu namin at tutangam muna badiyay. Huma na mangaramoti hami. Dosa pangalosyon. Haurangan nakkagalyon nami. Sayudang jujuria li Tuhan. Asa tok-tok kami talup gabi anak kumu. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangiak kami tuho. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 722 ayat sada do udutna huhut papungu pilihan. Koma peliata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroani saluhut selehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauli utus. Hupasahat hami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho.
Say jalo may gabewap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pelianon, patimbulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim, asalam hutanda hami godang ni seleon-leon mitu hami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amen. Rap mahita mangidohon di tangiang hatopatay. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadi amagoarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dungan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ayhon na punah harajaon. Dot hagugoon, rodia sangapon saleling nilelengna. Amen. Asi ni rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, dohot parsaoran ni tondi parbadia, ima namandongani hamu saluhut na, amen.